Tuni Kuki News hin ve jouse nabonchauvin lemna hiuvin. Tuni 22 June 2026 ahitan, tunin jong igamsung inamsunga thilsoh ho abanban in hilchetna hin bol kit u hitin, igamsung inamsung genthei hahsatna ho hi mipin akithoh jou tapon, mi khenkhat hin igam inam pohnatna jalin igam inam a dinga pan ahung kila jin ahile, ahivanga hi lamkai in phatetah a mipi pohnatna ho hi itosot thei jilou jeh uvin, milham hon ichan ham khat a hi genthei hahsatna hi akitoh jin, tuni thilsoh ho jong chu ivetna hile mi thum lang akitongkha e ti ho jong mu ahin, igamsung inamsunga security force ho chaval jeh le security force hon jana neilou tah a Kuki chate gamkai sunga na atoh jeh uvin, inamsunga mipi lunghanga ahilouleh lungsousang ho ti ding ham, alungthah ho, mipi kinoise dan ho ivetna hile jatdang namdang ho sanga jong hi Kuki chate hi deilou bola kibolna ho ivet tengle mipi numei hihen, pasal hijongle ichan ham khat a kilunghang ahin, hiche chungchanga jong hi CoTU in janhi a chu emergency a thuphon ana nei a, CoTU in ahopna gamkai sung hihen, ahilouleh Kuki chate dominated area ho a hi highway ni kikhah ding ahi. National Highway 2 ahin, National Highway 37 ahin. Hiche teni a hi total shutdown kikoi ding ahi. Gangtah a hiche tobang igamsung inamsunga security force ho chavalna le igamsung inamsunga mipi deilou bola kibolna chunga akilungkim poi tia chu no movement, total shutdown tia chu CoTU in ana phondoh ahin, ahinla tunia CoTU in thuphon ahin bol kitna a chu hichea total shutdown kibol ho chu akiladoh tai tia jong chu thuphon ahin bol uvin, ahile mipi genthei hahsatna hi chomcha khat na ding bouva ibol jiu ham, ahilouva ahile ipi jeh a tunia hi CoTU in hiche tobang total shutdown abol ho chu gangtah a ladoh kit jeng thei ham, itobang solution um hitam ti ho jong hi mipin ihet nom diu ahin, hiche ho chu ihet theina diuvin tunia hilchetna ihin bol diu. Aban le K Gamnom kiti khothah kisat khat jong hi Churachandpur gamkai ahin, hiche jong hi ana kihal kit in, hitia chu nei le gou hahsatna kah a tua jong hi in thah neocha cha kisa ho, ahilouva ahile in bang ding jong kisa jou louva, langva mangcha a in kisa ho pou jong chu chem ho mangcha a hi ana kisat se in, akhenkhat chu mei a jong ana kihal lha e ti ho jong hi mu ahin, hiche chungchang ho mipin ihet themna diuvin tunia hilchetna hin bol u hitin, chule Meitei gamsunga itobang thilsoh um a, eiho gamsunga hi ipi ipi thilsoh um hitam ti ho jong hi ihin update diu ahi. Amasapen in, The New Indian Express a hi gave leu hen. Hichea article hung kitahdoh khat chu ahi ahile, tua Manipur gamkai sunga boina hahsatna umna chunga Kuki Naga Meitei kikah a boina ana umna ho a Kuki area gamkai sunga nasatah a security force hon jana neilou tah a khonei ho ahilouleh villager ho noise tah a, a insung uva lut uva, adeidei a ana chalona chung uva, CoTU in thuphon ana nei a, shutdown ana bolpa chu hiche tosotna a chu mipi hon jong pan ana lauvin, tunia chu lamlen ho ana ting uvin, security force hihen, milham hihen, koima movement um theilou ding, total shutdown akiti ahile, total shutdown hiding ahi tia chu mipi igam inam ngailu a pan la thei jouse hung uva, pan ahin lauvin, hiche pan alah nauva security force hon lamlen kikhah ho chu tumvang ding ahin gouvin, hitia chu kinotona ana umin, tear gas ahin, thal ahin, hitia chu ana lhauvin ahile, hichea hi mi thum lang akitongkha e ti jong hi mu ahin. National Highway shutdown na chungchanga security force hon nasatah a ahin no jeh uva kinotona ana umin ahile, mi thum ana kitongkha e ti jong hi mu ahi. Aban le hiche mi thum kitohkhahna le security force hon khonei ho jana neilou tah a ana bol uva, noise tah a check ana bol uva, hiche deilou vetsahna a total shutdown kibolna chunga jong, hiche shutdown bol a peace protest bol ho nasan gei jong hi security force hon force tah a hitia chu protester ho deilou bol a ana bolna chung uva hi Kuki Inpi South West Sadar Hills hon jong condemnation nasatah in ahin bol kit uve ti jong chu mu ahin, janhi a CoTU ho thuphon pa chu hichea The Working Committee Kuki CSO South West Sadar Hills kiti hon jong katosot uve tina a lekha ho jong ahin so ahin, janhi a chu CoTU in National Highway 2 le National Highway 37 kikhah ding ahi. Hichea hi koima lamlha theilou ding ahi. Ajeh chu security force ho keiho Kuki chate chunga akhanset nau le achondan pau hi akidei pon. Hijeh chun, 21 June 2026 pung 4 a patna total shutdown um ding, hiche thuphon akinei kit tokah a kikhah ding ahi tia ana phon, CoTU in thuphon ana bol pa chu The Working Committee, Kuki CSO South West Sadar Hills ho jong hin katosot uve tia chu amahon jong lekha ahin souvin. Hiche dungjuia chu tunia jong mipin pan ana lauvin, lamlen a hi khah thei chan khah a, thingphung hihen, song hihen, ipi hijongle hitia chu lamlen tinna thei chan a hi lamlen ana tin uva, security force hon bullet proof gari ho mangcha le hitia chu mol le thal ho mangcha a chu mipi ana nojah uvin, tear gas ho jong ana kap khum uvin, tear gas akap keu hilouvin, thal ho nasan gei jong hi ana lhauvin, hitia chu blank fire ho ana bol uvin, mipi nojah theina dinga hi bol thei chan ana bol uva, akhenkhat chu mol a ana jep loi u jong um ahin, ahinla igam inam a dinga panla ho hin lungneo louhel a ana ting uvin, hijongle security force ho atamjo jeh chun amaho hin ting jou talouvin, hitia chu ana lha kit uve ti ho jong hi mu ahin, ahinla hitia kinotona ana um a, mi thum tah ahung kitohkhahna chunga hi Kuki Inpi South West Sadar Hills in jong thusoh khat ahin bol kit in, hichea thusoh ahin bolna a chu ahile, mipin peaceful tah a rally kibol ahin, kagamsung kanamsung uva tuni chan geiya keihon justice mulouva, kami kasa NSCN-IM ahin, ZUF Kamson ho ahiuvin. Tuni chan geiya eithapi uva, pastor hihen, innocent village ho hi, villager ho hihen, tuni chan geiya ei engbol uva, kakho kaveng ahal uva, ahivanga hichea central government in tuni chan geiya hiche tobang thilse bol a, Kuki chate chunga khansetna nei ho, tuni chan geiya kholdohna nei nailouva, aumna chunga Kuki chaten kiphinna kaneina chung uva, hiche tobanga Centre Force hon Kuki chate chunga khansetna ahin bol ho hi keihon phamo kasauve, tia jong chu Kuki Inpi South West Sadar Hills hon jong thuphon ahin bol kit uve ti jong chu mu ahin, alangkhat a security force hon hiche Kangchup gamkai sunga Leilon Vaiphei ahin, ahilouva ahile akom lah a kho jat chom chom ho hi check ana bol uvin ahile, hiche a hi thalchang ahin, thal ahin, automatic thal hihen ahilouleh cartridge ho hijongle tampi ana mandoh uvin, chule uniform ho jong tampi ana mandoh thauve ti ho jong hi mu ahi kit in, hiche tobanga security force in igam inam hahsat laitah a kivenna dinga thal i kisem uva, i mi i sa, i gam i nam venbitna dinga thal kikoi ho, aban bana hita, amatdoh jiji uva hi, mipin ka dei pouve tia, kiphinna ana kibol ji a, ana kiting ji ahin, ahinla tu chunga hi Cobra ahin, CRPF Cobra ho ahiuvin, Manipur Commando ho ahiuvin, chule Assam Rifle ho ahiuvin, hita chu kitho uva, pan ahin lah phat uva hi, amaho atam val jeh uva hi, civil hon kiting jou ji lou. Eiho hi, kho khat, kho ni, kho thum tia hi, i kiloikhom uva hijongle, Milong ho kho khat sanga jong kilhom jo ji ahin. Hiche jong chu alhing keiya ga kijao uva, kho jouse a ahilouleh, kho sunga mipi jouse kijao ji lou nalai ahin. I gam i nam huhna dinga jong i kitoh lou dan u chu hiche tobang chu ahin. Hiche tobanga kitoh lou tah a pan i lah jiji uva jong hi Center Force ho ana kiting jou louva. Hiche Center Force ho chun anopcha phatna i gamsung uva hi operation ana bol uvin ahile, village volunteer ho manchah ho jong tampi ana matdoh tauve ti ho jong hi mu ahin, phamo kisa lheh jengin, hichena chungchona chu alangkhatna CoTU i gam i nam sunga leader ho hin, hita chu SP pa ahin, DC ahin, kimupi uvin, government langa leader ho ana kimupi uvin ahile, hiche government langa leader aga kimupi ho hin Kuki chate dinga assurance khat ahin pe uvin, hiche assurance ahin pe phat uva chu CoTU ho hin National Highway 2 hihen 37 hijongle, hichea blockade kibol ho jouse tunia pat a kihong kit ding ahitai tia chu thusoh ahin bol uve ti ahin, ahile hichea kinoptona ana nei ho chu itobang ham ti gave leu hen. Hichea hi point li ahin pe uvin, a point khatna a chu ahile, tua Kuki chate chenna jouse, kho le veng ho jouse a, keihon volunteer ka kikoi ho, ka gam ka nam vengbit dinga volunteer ka kikoi u ahin, security force hon nana toh ding dol u, na kitoh jou lou jeh uva, na hoitah a ka gamsung ka namsung na venbit jou lou jeh uva, keihon volunteer ka kitel uva, keiho le keiho kigatna, keiho le keiho kivengbit dinga pan ka lah u ahin, ahinla nanghon tunia hichea volunteer ka koi ho, aphat chenga nei suhboipi uva ahile, hiche hi nanghon nei ven joupi diu hinam ti hi a point khatna chu ana pe uva, ana doh uva ahile, central government le state government hin, henge hiche ho chu keihon responsibility la nauvinge, security a hi responsibility keiho khut a um ding ahitai ti ahin ti chu, hichena chungchona chu CoTU in ana seibe na a chu ahile, security a hi tua Kuki Zo chate chenna ho jouse a hi bit keiya nei venbit diuva ahile, keihon hiche shutdown chu ka lahdoh diu, keiho volunteer ho jong ki withdraw ding ka hiuve, keiho ka din talou diu ahi, nanghon phatetah a nei venbit diuva ahile tia chu ana seiuvin ahile, central government ho hin, henge hiche chu keihon vengbit nauvinge ti hi point khatna assurance ape u ahin, anina a sei kit u chu ahile, security chungchang mama a, keihon hiche ka gamkai sung uva aphat chenga attack ahung kibol pai phamo ka sauvin, hiche chun hiche ho jouse hi venbit theina dinga nam sepai ka kikoi u ahin, ahinla tunia SP Kangpokpi District in hitia hi Central Force ho nahin koi a, Central Force in aven ding ahi tia, tuni chan geiya venbitna napeh louna chung uva hi keihon ka tahsan thei diu hinam, itiham khat na boina ahung um kit na ahile, hiche chungchang a hi keihon action ka lah diu ahi, ahilouva ahile tunung tuban tengle masanga tobanga Kuki chate khosung attack ahung kibol ahile, DC pan, SP pan mona kipoh jou ding hinam tia hi thudohna nabol kit uvin ahile, hiche jong chu hinge tia hi kinoptona ana um e ti jong hi anina ahin, athumna chu ahile, Kuki chate chenna kho ho phatetah a kho khat le kho khat kijot tona ho hi nei venbitpi jou diu hinam, area khat na kona area khat hita hi aphat chenga attack kibol ahin, kalamlhah nauva jong aphat chenga attack eikibol khum jing ahin, hiche ho nei venbitpi jou diu hinam tia hi thudohna ana bol uvin ahile, hiche jong chu kabol jou diu ahi ti hi amahon assurance ana peuvin, chule Kangpokpi gamkai sunga neh le chah ho ahilouleh kithah lena ho jouse jong hi phatetah a nanghon naven diu hinam tia jong hi ana dong uvin, hiche jong chu hinge tina, tia hi assurance noppehna ana nei uve ti hi athumna ahin, ahile alina a aseipau hi ahile pastor mi thum kithat ho ahiuvin, ahilouva ahile hiche pastor thum keu hilouva mi 12 tunia lou kona kithat loi, ahilouva ahile alamlhahna kithat loi, akho attack kibol a, deilou bol a kibol a kithat ho, hiche ho chunga hi justice neipeh diu hinam tia hi ana dong uvin ahile, hiche ho jong chu kipe nante, aban le amaho chunga peh ding dol ho jong kipen tin, aban le hiche gamkai sunga neh le chah hung kithah lut ding ho jouse jong agangthei lampen a hung kipolut ding, Kuki chate dinga ijakai jong supply kibol ding ahi. Aban le hichea mi that mi man ho jouse jong hi kholchilna kinei intin, athat ho hi matdoh ahi theina dinga government in pan kila ding ahi tia chu kinoptona ana nei jeh uva, hiche point li ho hi phatetah a government in CoTU ho henga kitepna ana nei uva, hiche ho jouse nathum ho hi kasuhbulhit diu ahi tia suhbulhit dinga kitepna ana nei phat uva chu CoTU in tunia total shutdown highway teni a kibol teni chu lahdoh ahitai tia hi thuphon ahin bol ahi ti chu ihetthem na diuva avela iga phon u ahin, aban le tunia chu da umtah khat in alangkhat langa imelma hovin eisuhboi a, eisuhgentheina kah a, eiho le eiho sung jenga jong hi boina sangtah tah hi ana um e ti hi mu ahin. Ihet diu ahin, mun chom chom a, hiche Sugnu lang ahin, ahilouva ahile Kangpokpi District gamkai sunga Island Block tina lang ho ahiuvin, hiche ho a Meitei in a in alou ana hallhahpi kho ijat ham khat hi kichai ahitan, hiche ho hi tua hi house hon Lamka gamkai sunga hi kho le veng semtup kit theina ding le mi asa phatetah a hoitup theina dinga hi gam achoh uva. Hiche gam achohna hova chu khothah asat ding tia hi tohgon anei uva. Na Churachandpur gamkai sung chu ei imi isa lah ahita ahile kisave tante tia chu khothah sem dinga hi tohgon ahin nei uva. Akho masanga ana chengkhom kingailu tah a ana um ho loi, tua mun chom chom a kithethang ho hi kimuto kit theina ding le masanga banga nomtah a chenkhomna ding tia chu mun dang danga chenthang jong chu anop lou jeh uva kho haosa hon gam ana choh uva khothah asat nau K Gamnom tia kiminvona hiche khothah hung kisatna a jong hi mel hetlou hon tunia chu ana bulu kit uvin. Hitia in kisa jou asunga jong ima kikoi nailou, ahilouva ahile in kisa jouva, a insunga anei khamkham a agihna diu sil le chen pon ho neocha cha ana lhohlut ho jong hi tunia chu mel hetlou hon attack ana bol uvin veleu chun hichea mei kihal ho bang hi. Hitia hi eiho gamkai sung ahitan, imacha umponte tia min kinepna neitah a ahin jotna, khothah ahin sem a, chenkhom dinga tohgon ahin neina chunga mel hetlou, mi phalou phabep pi in lungthim se kenga hitia khothah satna dinga imi isa kho ho jong imelong ahilouleh Meitei um talouva, imi isa lah tia min lungmong tah a chenna dinga kho ahin semna ho jeng jong hiche tobanga eiho le eiho kikah a kivet dan a um a, khat le khat hitia i ki attack to pau hi, i melma ho toh ipi a kikhehna um am ti jong hi thudoh kibol nom ahin, mun chom chom a hitia hi khat le khat i ki-engbol uva, khat le khat hitia hi i ki-attack to jing uva ahile, i melmau chu tuni a hi Meitei ham, ahilou vai le Tangkhul ham, Milong ham, ahilou le i sopi i sanggam ham ti jong hi kihethei lou hel a tuni a hi ei ki-engbol ahin, i gentheina chungchon uva jong min anei khamkham, ana kihuhdoh theina khamkham a, sum le pai neocha ana kisave ho a, hichi tobanga langva in maimai hijongle, ka inkouva lungmong le lhamong tah a ka chaten ana neh theina ding tia tohgon ahin neina pa nasan gei jong, eiho le eiho mi lungthim phalou hon attack i kibol to uva, hitia hi i kibol to uva ahile chun hoilai i bel diu ham tuni a Kuki nam sung, Kuki chate hon hoilai pen i bel uva, koi chunga i kingap diu hitam ti jong hi question lentah ahin, tuni a hichi tobang thilsoh ho bang chu i vetna hile lainat aumin, tuni a min kami kasa chenna gam, kami kasa hatna gam tia ahin del ahile, i mi i sa, i sopi i sanggam khat hichi tobanga min eihin belna chunga kithopi tah asih a, a in a lou ahin sahdoh hamham ho jong hitia hi i kisuhsetpi to kit uva, khat le khat hitia i ki-engbol uva ahile, Kuki chate hoilai koi pen chunga i kingap uva, koi pen i kitahsan uva, koi hin i nam sung ahuh ding hitam ti jong hi question lentah ahitai ti hi ka nam mite hon i het theina diuva i ga phon u ahin, phamo kisa lheh jingin, hichi tobanga genthei hahsatna chunga i mi i sa lungmong tah a chenna ding tia hung kibel a, i mi i sa in jong hichi tobanga eibol kit na, i mi i sa lah a jong akisave lou uva ahile, tuni a hi i nam sung uva koi in justice ahin pe ding hitam? Meitei government lah kitahsan jou tapon, Kuki government tia ihin bel jongle, Kuki government nasan gei in jong, milham ho i mi i sa lah jinga jong hitia hi attack i kibol to uva ahile, a ipi chu hoilai pen chu i bel uva ahile, i save diu hitam? Hiche ho jong hi ga ve leu chun, anei agou, imacha jong, athupi jong um nailou ahi. Mihem khat hina jal a chu sil le chen, neh le chah ahilou va ahile, gihna ding, ponsil, ponchen, hiche ho poimo ahin. Hiche ho bou chu lou buh tobanga kisa a, hung kipolut hamham ho jong hitia hi i ki-engbol uva, i kisuhmang bepi kit uva ahile chun, i nam sung u vang hi natna jeng, natna jeng ahitai ti chu i het theina diuva i ga phon u ahin, tuhin Meitei gamkai sung ga sei kit leu hen, Meitei ho hin ga ve leu chun phat masa news a jong chu ina sei tauvin, tu le tu a hi combing operation chelha jinga, muntin phaicham hihen, ahilou le thinglhang hijongle, Central Force ho hin aphat chenga operation abol u ahin, hichea jong hi thal tampi ana mandoh uvin, Arambai Tenggol ho kigotna ahilou le athil choh ho jong hi tampi amandoh uvin, Arambai ho jong aman uve ti jong chu ina sei u ahitan, hichea Arambai Tenggol amat ho hi tuni a Meitei gamkai sunga Meira Paibi leader nu hin, Sujata kiti nu hin, news media ho henga ana seina a chu, government in ni nga sunga Arambai chapang kiman ho hi nahin lhadoh lou uva ahile, Manipur gamkai sunga Meira Paibi hon bol thei chan hung kibol a, i mi i sa kihelou ding, hichi tobanga i gam i nam huhdoh dinga i cha i naote ho hung kipedoh ho tunia government in hitia dei umlou tah a neimatpi uva, keihon thal ho chu kalut nom uva, kaguh nom uva, kaguh ahipon, security force in na guard jou lou phat uva, a guard jou dinga hung kipedoh hon amanchah diuva ana kilah u ahin, ahinlah hichi chu gamsunga chamna le lungmonna ahung um kit phat in, thal ho jouse jong ahin nungpeh tauvin, ahinlah tunia nanghon NIA case a najih lut uva, NIA case ahi tia khat khat na hitia Arambai Tenggol namat ho hi phamo kasa uve, hijeh chun ni nga sung ngeiya nahin lhadoh diu ahi tia jong hi ni nga sung phat ana teppeh uve ti jong hi mu ahin, ni nga ahung kikhel ahile, ahung lhadoh lou uva ahile ichan geiya pan ahin lah diu ham ti vang chu seithei ahipon, ahinla midang jatdang namdang ho kivaipohna le pandan ho hi eihon jong vejep u hitin, tunia hi eihon igamsung inam sunga dinga pan hinla ho akimatna hijongle apetna chu ibol cholchol uvin, ahinla anung tengle anung gajui ho hi ithem pouvin, memorandum jeng jong hi submit ibol uva ahile, i submit ni uva rally nasatah ibol uva, memorandum pelut uva, hiche i memorandum pelut pau chu ichan gei hitam, ipi bola tuni chan geiya achung thu kisei lou ham, ahiloule kathusei pau, kathilthum pau chu ipi bola tuni chan geiya imacha naseidoh lou ham tia hi government henga deljui umlouva ipelut le akichai tobanga kingaito a, hitah chu kilungdam kom, hiche tobanga ipan jeh uva hi eiho i movement pau hi chal theilou ahin, ahinla Meitei ho bang chu gave leu chu Arambai Tenggol mi li amat ho hi tua hi ni nga sung government phat apeh u chu, phat ateppeh u chu, ni nga sunga ahin lhadoh lou uva ahile amahon lha ding hi vet tau, abana ahin pat kit diu chu. Hiche tobanga hi eiho inam sung uva i movement pau jong hi tunia CoTU in shutdown akouva, government in hiche hiche kapeh ding ahi, hiche hiche kabolpeh ding ahi ti ho jong hi hin bol hih jongle tunia assurance apeh a chu ikichaisah kit ta mai thei u chu. Hiche tobang mi ihi jeh uva hi ilunggel, ilungtup pau hi imolso theilou ahi ti chu ihet theina diuva neocha iga seisao jep u ahin, tuni Kuki News a mipin ihet themna diuva Meitei ho panlah dan le Kuki chate panlah dan, akikhet dan ho le, ahiloule eiho le eiho sung jeng nasana jong imi isa milham ho a safe poi ti pa chu mipin ihet theina diuva ihin phondoh u ahin, tunia mi atamjo pin jong CoTU in anop phat phat le shutdown abolin, mipi alungdam tai ti phat le aladoh kit jiuvin, hiche hi ipi bolnau ham, ahiloule government a kona sum amu kit u hitante, tua shutdown abol ho aladoh uve tia ajat jat imacha a proof umlou hela thu isei jiji uva chu ihet themna diu le tunia CoTU in ipi jeh point pena government in noppehna anei a, hiche shutdown ho alahdoh jeng thei ham ti chu mipin ihet themna diuva ihung kihilchet theinau. Hiche chan chu hintin tuni Kuki News in ve ahin ngailha ho jouse nachung cheh uvin kakipah in, nabonchauvin Pathen in phatthei naboh uvin tin, igam inam a dinga panla soh kei jiu hite ti chu achaina pena kahin tep thei ahi, kakipah e.